os dwi'n siarad ieithoedd dieithr neu hyd yn oed iaith angylion. Heb gariad, dwi'n byd ond jar metal swnllid neu sŵn simbol yn gael ei daro. Efallai fod gen i'r ddawn i broffwydo a'r gallu i blymio'r dirgelion dyfnaf, neu'r wybodaeth i esbonio popeth. Efallai fod gen i ddigon o ffydd i symud mynyddoedd, ond heb gariad, dwi'n dda i ddim. Efallai mod i'n fodlon rhannu'r cwbl sy'n gen i gyda'r tlodion, neu hyd yn oed yn fodlon marw dros y ffydd. Ond heb gariad, dwi'n ennill dim. Mae cariad yn ameneddgar, mae cariad yn garedig. Dydy cariad ddim yn cenfu gen i, ddim yn brolio ei hun, nac yn llawn ohono ei hun. Dydy cariad ddim yn gwneud pethau amweddus, nac yn mynnu ei ffordd ei hun drwy radeg. Dydy o ddim yn digio a ffwdu, ac mae'n fodlon anghofio pan mae rhywun wedi gwneud cam. Dydy cariad ddim yn mwynhau gweld yr ygioni. Be sy'n ei wneud yn llawen ydy'r gwir. Mae cariad bob amser yn amddiffyn. Mae bob amser yn credu, bob amser yn gobeithio, bob amser yn dal ati. Fydd cariad byth yn chwalu. Bydd proffwydol ieithau'n dod i ben a tafodau sy'n siarad ieithau dieithr yn tewi a fydd dim angen geiriau o wybodaeth. Wedi'r cwbl, chydig dyna ni wybod a dydy'n proffwydo ni ddim yn dweud popeth chwaith. Pan fydd beth sy'n gyflawn ac yn berffaith yn dod yn derfynol, bydd y doniau sydd ond yn rhoi rhyw gybolwg bach i ni yn cael ei ysgubo o'r neilltu. Pan oeddwn ni'n blentyn, roeddwn ni'n siarad iaith plentyn, yn meddwl fel plentyn, a deall plentyn oedd gen i. Ond ers i mi dyfu yn oedolyn, dwi wedi stopio ymddwyn fel plentyn, a dyna sut mae hi. Da ni ond yn gweld adlewyrchiad ar hyn o bryd, fel edrych mewn drych metal. Ond byddwn yn dod wyneb yn wyneb maes o law. Ychydig iawn da ni'n ei wybod ar hyn o bryd, ond byddai'n cael gwybod y cwbl bryd hynny, yn union fel mae Dyw yn gwybod y cwbl amdano ni. Ar hyn o bryd, mae gennych chi dri peth sy'n aros. Ffydd, gobaith a cariad. Ond y mwy ohonyn nhw ydy cariad.